If I was a flower growing wild and free, all I'd want is you to be my sweet honeybee. And if I was a tree growing tall and green, all I'd want is you to shade me and be my leaves. If I was a flower growing wild and free, all I'd want is you to be my sweet honeybee. And if I was a tree growing tall and green. Er det godt vejr udenfor i dag? Ja. Man får helt lyst til is. Det minder mig om, der er gratis ismagning nede på Vagtbåden. Seriøst? Ja, det er kun den næste time her. Jeg skal have 4. modul idræt. Kan du ikke bare droppe det? Jeg har så meget fradag for mig. Men, ved du hvad, du skal ikke tænke på det. Vi mødes ved bussen kl. 2. Jeg finder ud af noget. Og så hele mig resten af dagen. Ja, vi elsker idræt! Vi elsker idræt! Vi elsker idræt! Yes! Velkommen til jeres bedste fag! Yndlingsfag! Ja, vi er til fravær. 3. uge. Agnete. Ja. Ja. Ditte. Nej. Mette. Ja. Ja. Må vi gøre det? Ja. Hallo? Er der nogen her? Vi starter nu.
tall. The rumble of your water would be my call. If you were the winter, I know I'd be the snow, just as long as you were with me.